Oras man ti pinagluluton kakabsat. Kat datoya man ang kusinan. Nagluton. Ti kanang met at ang rabi eh. Kakaiwarat to. Dati kok. Dati patsoy. Laya, sibuyas. Manok. Dapat minto. Nakita sari-sari kata. At sigangak. Ag sigangak ti salmon. Ulo salmon. Ato'y nakabalkot. Salmon nga kwa. Naggapo di trabaho. Tatay. Ta salmon ti minok. So minala mo di ulo kiniiposan na. Nalugyan natin karate ang lotaon. Sinigang. Tati, pagpabura ka kunti danom. Umunatid, gaya tayo iti sibuyas. Tati, kantilaya. Sabi tayo karata iti sibuyas niya, tagburburak mo danom. Ano, katilasa na. Sa runo tayo magjilayan. Ano, tayo kantiduwa nga kamatis. Sabi tayo may kamatis eh. Mamaminsan ka dyan. Pakuluan natin hanggang maluto yung mga ingrediente. Ito yung ilalagay natin, patsoy. Lagyan din natin ng talong at saka pimento verde. Guys, yan, gayat na. Balnawan natin. Yan guys, luto na yung kamatis. Ilagay na natin yung vegetable. Yan. Lagyan natin yan. Lagyan natin ng pangpalasa. Nor. Kunting asin. Yan. Mikos. Guys. Tayo natin maluto pagkatapos ilagay natin yung salmon. And guys, ilagay na natin itong salmon dahil ito na yung verdura natin. Ayan. Dami. Puno. Takpan natin. Ayan guys, kick natin. Okay. Malapit nang maluto. Tingnan natin guys. Dami. Tikman na natin kung okay na yung lasa. Tama yung alat. Lagyan natin ng asin. Masarap. Yan. Ang paasin, gagamit tayo ng sinigang mix. Yan. Baka naman. Yan. Yan, sinigang mix para masarap humigop ng kaldo ng salmon. Guys, lagyan na natin sinigang mix. Yan, lagyan na yung konting limon. Pang balanse ng lasa, limon. Guys, malapit nang maluto to. Okay na lang ng pan. Man lang natin kung okay na yung asim ng sinigang natin. Tikman natin kung tama na yung asim. Makapakilig ka sa atin. Sarap guys. Makakilig. Sarap yummy. Luto na yung ating sinigang na salmon. At pwede na tayong kumain mga idol. Ayan. Okay na.
Okay. Kumain na tayo. Yan. Lagay na natin yung salmon. Keres. Piminto. Chip. Patsoy. Chip. ¿Quieres la cabeza? No. ¿Qué quieres? El cuerpo. Sí. Y sabaw. Oh, qué bueno. Ahora hice grabar aquí. Aquí. Está rico, rico. Ya está. Yan, guys. Ano pang gagawin natin? Kainin na natin itong sinigang na salmon. God bless. God bless. Bye-bye.